Je vins au monde au temps de l'analogique. J'œuvrais dans ce domaine en apprenti. Puis il y eut la résistance, et moi, je luttais avec les armes de la poésie. Je restaurai la logique et fut un poète civil. C'est à présent le temps de la psychagogique. Je ne peux écrire qu'en prophétisant, dans le ravissement de la musique, par excès de semence ou de pitié. Si désormais l'analogique survit et la logique est passée de mode, moi avec elle, je n'ai plus de commande de poésie. La psychalogique est bien là, en dépit de la démagogie, toujours plus maîtresse de la situation. C'est ainsi que je peux écrire thèmes étreints et même des prophéties. En poète civil, bien sûr. Toujours. Quant au futur, écoutez. Vos fils fascistes vogueront vers les mondes de la nouvelle préhistoire. Moi, je resterai là, comme est celui qui rêve son dommage sur les bords de la mer, où recommence la vie, seul ou presque, sur le vieux littoral, parmi les ruines d'anciennes civilisations. Ravenne, Ostie ou Bombay, peu importe, avec des dieux qui s'écaillent, de vieux problèmes, comme la lutte des classes qui se dissolvent, comme un partisan mort avant mai 45. Je commencerai peu à peu à me décomposer dans la lumière déchirante de cette mer, poète et citoyen oublié. Mon Dieu, mais alors, qu'est-ce que vous avez à votre actif? Moi? Dans un bégaiement infâme, je n'ai pas pris mon Optalidon, voix tremblante de gosse malade. Moi? Une vitalité désespérée. Les voici. Étais-je mort, recouvrant les bastions de Vassello, irréel, comme cet air que je n'ai pas connu enfant, ou cette langue d'italique, païen ou de laquais du clergé, les sombres festons des glycines, ce riche quartier en est plein, de partout. Il tranche, mauve sur le mauve des nuées, des allées. Miracle absurde pour une âme pour laquelle vraiment comptent les années, qui chaque fois pour elle ont été immortelles. Celles qui naissent maintenant, ce sont les mortes glycines, non leurs enfants barbares. Je dis barbare car sombrement nouveau est leur être, et muet leur message. Mais je répète, elles ne sont pas vierges à la vie, ce sont des calques funèbres qui imitent l'effort barbare pour dire, sans posséder encore la parole, pur mauve sur du verre. J'étais mort tandis qu'avril recommençait, et qu'ici, la glycine refleurissait. Comme elle est douce la couleur de ce cadavre qui couvre les remparts de la Vieira Sera et préfigure, prédestiné, la fin du temps, de plus en plus vorace,
maudits soient mes sens, qui ont été et qui sont si habiles. Jamais assez toutefois pour que les floraisons anciennes, si elles se renouvellent, ne les tentent encore. Je maudis l'essence de ces vivants, pour qui avril un jour au cours des siècles reviendra, avec ses glycines, avec ses grains lilas, qui frémissent en grappes charnelles, presque indolores, dirais-je, presque livides, si douces contre leurs murs d'argile ou de travertin, mystérieuses comme la camomille, et si amicales pour les cœurs qui naissent avec elle. Je maudis ces cœurs que j'aime tellement.